Bia kɛ mal kä ŋi̱i̱c ɛn walɛ, ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 1 kä pay 7, ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac kɛ kui̱ wä jal gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Mi go̱o̱rɛ wi̱i̱ gua̱a̱th dɔ̱diɛn, mɛn dee lat kɛ thok English. Talking about traveling. Nɛmɛ dee la lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee riɛ ŋa̱c mi go̱o̱rɛ jɛ wi̱i̱ wec dɔ̱diɛn tëë kɛ thok kɔwaini kiɛ thok naath mi dee riɛ use, kiɛ thok kɔwaini mi dee go̱o̱rɛ dee riɛ ŋa̱c. Banɛ jɛ cu tok kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn tuɔk jɛ. Kɛn kɔn wi̱i̱ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö ji̱n dee riɛ channel dee riɛ jɛ support. Dee riɛ subscribe kä dee notification bell dee riɛ jɛ tuany kɛ ɣöö mi cɛ te mi ci bɛ rɛy dee cua mal a ci bi kä ji̱. Mi ca thok cu nööŋ kɛ thok English kɛnɛ Nuäär kiɛ Nuäär language kiɛ thok nath dee cua cupɛ kä ji̱ kɛ pɛ̈th ɛnɔnɔ. Banɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn dee kɔn kɛ ŋa̱c, kɛ ɣöö tëë ti ŋuan nuŋ ti go̱o̱r banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ kä ji̱n ŋi̱i̱c mi cɛ nɛmɛni. Banɛ cu tok kɛɛl. Mɛ nhiam, do̱p ri̱tdä kiɛ phrase nhiam. I like to book a flight to Addis Ababa, please. I like to book a flight to Addis Ababa, please. Mɛn go̱o̱r kɛ gua̱a̱th mɛ jɛnɛ. Ɛn go̱o̱rɛ ɣöö dee warɛgak jal tɛm mi wä kä Addis Ababa thiecä ji̱ kiɛ la̱ŋä ji̱. Please lun ɣöö la̱ŋä ji̱. Ɛnɔnɔ. Ɛn go̱o̱rɛ ɣöö dee warɛgak jal tɛm mi wä kä Addis Ababa thiecä ji̱. I like to book a flight to Addis Ababa, please. Book ɛmɛ dee cɔl book. Nɔ book lun ɣöö mi go̱o̱ri jɛn ɣöö deri wee gua̱a̱rdiɛn kiɛ go̱o̱ri jɛn ɣöö deri duɔ̱ɔ̱r deri jur ce̱tkɛ hotel, ce̱tkɛ rɛy nhial kiɛ thurbil mi wec dɔ̱diɛn. Cɔali booking. Kä kɔn dee kɔn cɔl ni ɣöö cärɛ mi i̱ ran jiök ni ɣöö a niɛn a gua̱a̱th ɛmɛ bɛ jɛ moc kɛ yio̱w, jɛ luɔt kɛ mɔ kɛ booking. Kiɛ bä ben gua̱a̱th ɛmɛ bä bi tɔ̱ɔ̱c thi̱n kiɛ bä ja̱l kɛ jɛ, nɛmɔ jɛ luɔt kɛ mɔni. Wanɛ kä mɛn dɔ̱diɛn. Which airline would you like to use? Which airline would you like to use? Rɛy nhial ɛn mi̱th go̱o̱ri wä kɛ jɛ mɔ. Rɛy nhial ɛn mi̱th go̱o̱ri wä kɛ jɛ mɔ. Which airline would you like to use? Rɛy nhial ɛn mi̱th go̱o̱ri wä kɛ jɛ mɔ. Which is the cheapest? Which is the cheapest? Ɛ min mi̱th kui̱ yio̱o̱k kä mɔ. Which is the cheapest? Ɛ min mi̱th kui̱ yio̱o̱k kä mɔ. Cheapest ɛmɛ lur ni min tekɛ ko̱ŋ mi tɔɔt. Mi ca jiök ni which is the cheapest? Kiɛ thiec ni ji̱n which is the cheapest? Ɛ min mi̱th kui̱ yio̱o̱k kä mɔ jɛn luɔt kä mɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö thiec ni pekdɛ. When do you want to travel? When do you want to travel? Ɛn ɛ bi wä jal kɛ jɛ mɔ. Nɛmɛ thiec. Ɛn ɛ bi wä jal kɛ jɛ mɔ. When do you want to travel? Ɛn ɛ bi wä jal kɛ jɛ mɔ. Next week. Di lar nɔ next week mi lun ɣöö di juɔkɛ bee mɔ. Juɔkɛ bee mɔ kiɛ kɛ juɔkɛ bee mɔ. Next week. Juɔkɛ bee mɔ. Would you like to have a return ticket? Nɛmɛ thiec mi gɔaa. Would you like to have a return ticket? Ji̱n go̱o̱ri warɛgak jal in bi luny kɛ ji̱ jɔk. Ji̱n go̱o̱ri warɛgak jal in bi luny kɛ ji̱ jɔk. Thiec kɛn ji̱ mi dɔ̱ŋ bi luny jɔk. Ji̱n go̱o̱ri warɛgak jal in bi luny kɛ ji̱ jɔk. Would you like to have a return ticket? Mi go̱o̱ri warɛgak jal ba ji̱ thiec inɔnɔ. Ji̱n go̱o̱ri warɛgak jal in bi luny kɛ ji̱ jɔk. Gua̱a̱th ɛmɛ. How long does the flight take? How long does the flight take? Rɛy nhial la jiɛnyɛ nhial kɛ tha̱a̱ŋ i̱di? Rɛy nhial la jiɛnyɛ nhial kɛ tha̱a̱ŋ i̱di? How long does the flight take? Rɛy la jiɛnyɛ nhial kɛ tha̱a̱ŋ i̱di? Rɛy la jiɛnyɛ nhial kɛ tha̱a̱ŋ i̱di? Ɛ thiec ɛn ɛmɛ. How long does the flight take? It takes 11 hours. It takes 11 hours. Jɛn la tëë kɛ tha̱a̱ŋ 11. Jɛn la tëë kɛ tha̱a̱ŋ 11. It takes 11 hours. Jɛn la tëë kɛ tha̱a̱ŋ 11. It may as well go with it. Sorry, I may as well go with it. Ɣän bä dhil wä kɛ jɛ. Ɣän bä dhil wä kɛ jɛ. Nɛmɛ dɔ̱ŋ mi ca wä may, I may as well go with it. Lur ni ɣöö dɔ̱ŋ dee wä kɛ jɛ, dee lar ni. Ɣän bä dhil wä kɛ jɛ. I must go with it. Dee lar ni. But gua̱th ca lar ɣöö di, I may as well go with it. Mi luni ɣöö di ɛn bä dhil wä kɛ jɛ kiɛ di lar ni ɣöö ɛn dɔ̱ŋ dee wä kɛ jɛ. I may ko may luni ni dɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, how many seats would you like? How many seats would you like? Ji̱n go̱o̱ri warɛgakni ja̱l da̱ŋ di? Ci dee lar nɔnɔ. Ji̱n go̱o̱ri kɔpni da̱ŋ di? Duŋni ɣöö la jɛ lar kɛn ɔ ko̱ thiec kɛn ji̱ dɔ̱ŋ ko̱ wi̱i̱ tɛmni ticket dee jiök ɛn ɣöö di, how many seats would you like? It's the same thing. Ji̱n go̱o̱ri warɛgakni ja̱l da̱ŋ di? Kiɛ ji̱n go̱o̱ri kɔpni da̱ŋ di? Mi ɛ bus dee ruëë kɔpni da̱ŋ di kiɛ ticket da̱ŋ di? How many tickets would you like? But ca naŋ di, ji̱n go̱o̱ri warɛgakni ja̱l da̱ŋ di? Kiɛ ji̱n go̱o̱ri kɔpni da̱ŋ di? Seats kɛ kɔpni. Okay, ticket kɛ warɛgakni ja̱l. How many seats would you like? Ji̱n go̱o̱ri warɛgakni ja̱l da̱ŋ di? Could I have a vegetarian meal? Could I have a vegetarian meal? Ɛn dee kuän juaacni jek? Vegetarian luɔtni kuän juaacni. Ɛn dee kuän juaacni jek? Could I have a vegetarian meal? Ɛn dee kuän juaacni jek? Certainly, certainly. Kɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛ gua̱a̱thdɛ. Mi nyuɔth ɣöö jaathin. Yes, certainly. Kɛ gua̱a̱thdɛ. Could I have a vegetarian meal? Ɛn dee kuän juaacni jek? Certainly, kɛ gua̱a̱thdɛ. At the check-in desk. At the check-in desk. Gua̱a̱th guec warɛgakni. Gua̱a̱th guec warɛgakni. La desk jɛn gua̱a̱th dan la ti diaal jek thi̱n. Mi ca kulɛ at the check-in desk, gua̱a̱th dan ɛn la warɛgakni la ka guic thi̱n. At the check-in desk, gua̱a̱th guec warɛgakni. Good morning. May I have your ticket, please? Good morning. May I have your ticket, please? Good morning. May I have your ticket, please? Malɛ kɛ runwaŋ. Ɛn dee warɛgak kodu jek? Thiecä ji̱ kiɛ laŋä ji̱. Good morning. May I have your ticket, please? Malɛ kɛ runwaŋ. Ɛn dee warɛgak kodu jek? Thiecä ji̱. Thiecä ji̱. Kiɛ kɛ nhiam dɔ̱ŋ deri mal deri lar kɛ nhiam, malɛ kɛ runwaŋ, which is good morning. Ɛn dee warɛgak kodu jek? May I have your ticket? Ɛn dee warɛgak kodu jek? Thiecä ji̱, please, luɔt ni ɣöö laŋä ji̱. Tɔnɔ gua̱th mi ca lar ɣöö di thiecä ji̱. Cu bä lɔcdan. Wanɛ kä ŋi̱i̱cä dɔ̱diɛn. Ti kɔn kɛ certainly. Can I take this as carry-on baggage? Certainly. Can I take this as carry-on baggage? Certainly canɛ jek ni ɣöö kɛ gua̱a̱thdɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r nhɔk kɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛn dee bɛ̈kdu kap? Ɛn dee bɛ̈kdu kap? Can I take this as carry-on baggage? Ɛn dee bɛ̈kdu kap? Yes, that will be fine. Yes, that will be fine. LL mɛ lot ni will. Yes, but a short form. Yes, that will be fine. Ɛn nɔmɔ bɛ yiëë gɔaa. Ɛn nɔmɔ derɛ gɔaa, dee lar nɔ. Yes, that will be fine. Ɛn nɔmɔ derɛ gɔaa. Kiɛ ɛn nɔmɔ bɛ yiëë gɔaa. And can I have an aisle seat in the smoking section? And can I have an aisle seat in the smoking section? Kɛn ɣöö dee moc kɛ gua̱a̱th mi dee math kɛ tap thi̱n. Ɛ aisle ɛmɛ gua̱a̱th namɛ thi̱n kɛ tap. Kɛn ɣöö dee ɛ moc kɛ gua̱a̱th mi dee math kɛ tap thi̱n. I am afraid this is a non-smoking flight, sir. I am afraid this is a non-smoking flight, sir. Ɛn dualɛ kɛ ɣöö ɛn riey nhial ɛmɛ kiɛ riey ɛmɛ. Okay, ɛn dualɛ kɛ ɣöö ɛn riey ɛmɛ ci naath ɛ mäth rɛydɛ kɛ tap kuäär. Ɛn dualɛ kɛ ɣöö ɛn riey ɛmɛ ci naath ɛ mäth rɛydɛ kɛ tap kuäär. I'm afraid this is a non-smoking flight, sir. Jiök raan ɛn ɣöö ɛn dualɛ kɛ ɣöö ɛn riey ɛmɛ ci naath ɛ mäth rɛydɛ kɛ tap. Sir lot ni kuäär lɔ puaŋ mi puɔŋ raan ɛ polite. Puaŋ kä kɔn kɔn wɛr sir. Kuäär dee naŋ nɔnɔ. Ti kɔn ŋɛn ɛmɛ. But you can have an aisle seat. Duundɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ kɔm. Duundɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ kɔm mi nyuur thi̱n. Thank you. Ci lɔcdä tɛɛth. Thank you, ci lɔcdä tɛth. At passport control. Gua̱a̱th guec passport ni. At passport control. Luɔt kɛ ni ɣöö gua̱a̱th guec passport ni. Te kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn. May I see your passport, please? May I see your passport, please? Ɛn dee passport du guic. Passport ɛ warɛga dan ɛ jäl kɛ ji̱. Ɛ jɛn travel document, warɛga jäl. Cɔali passport. May I see your passport, please? Ɛn dee passport du guic. Here you are. Here you are. Ji̱n jɛnɛ kiɛ jɛnɛ. Here you are. Ji̱n jɛnɛ. What is the purpose of your visit? What is the purpose of your visit? Ɛŋu la luɔt ja̱lu mɔ? Ɛŋu la luɔt ja̱li mɔ? What is the purpose of your visit? Ɛŋu la luɔt ja̱lu mɔ? I am on business. I am on business. Ɛn ga̱thä. Ɛn ga̱thä. We mean that you are a business person. I am on business. Kiɛ jäli kɛ kui̱ ga̱th. Ɛn ga̱thä. I'm on business. Dee lar nɔnɔ. Mi ca jiök ni, what is your purpose of your visit? Mi lo̱ni ɣöö ɛŋu la luɔt ja̱lu mɔ? La ɛn wec la ji̱ a thiec kɛ thi̱n. Bi lar ɣöö di, I am on business kiɛ bi lar kɛ mi dɔ̱diɛn ni ɣöö ɛn tourist kiɛ nu guic mɔni. Duŋni gua̱a̱th mi ca lar ɣöö di, I am on business. Mi lo̱ni ɣöö di, ɛn ga̱thä. How long will you be staying? How long will you be staying? Ji̱n bi liɛp kɛ gua̱th mi ni̱n di? Ji̱n bi liɛp kɛ gua̱th mi ni̱n di? Bi ni̱n in kɔn dee liɛp kɛ ji̱ bikɛ lat. Ji̱n bi liɛp kɛ gua̱th mi ni̱n di? Dee riɛ gɔ̱r gua̱th mɛni. Ji̱n bi liɛp kɛ gua̱th mi ni̱n di? How long will you be staying? Okay, dee riɛ lar nɔ. 15 days. Kɛ ni̱n 15. 15 days. Kɛ ni̱n 15. 15 days, kɛ ni̱n 15. How long will you be staying? 15 days. Ji̱n bi liɛp kɛ gua̱th mi ni̱n di? Kɛ ni̱n 15. Thank you very much. Enjoy your stay. Thank you very much. Enjoy your stay. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. A lɔcdu tɛth li̱pä. La stay ɛ gua̱th dan li̱pi thi̱n. A lɔcdu tɛth li̱pä kiɛ li̱pä. At customs, gua̱a̱th guec kuak ni duɔ̱p. La custom gua̱a̱th dan la kuak la ka guic kɛ thi̱n. At custom gua̱a̱th guec kuak ni duɔ̱p. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn ɛmɛ. Do you have anything to declare, sir? Do you have anything to declare, sir? Ji̱n tëëkɛ mi deri lat kuäär? Do you have anything to declare, sir? Ji̱n tëëkɛ mi deri lat kuäär? Just some wine and cigarettes. Just some wine and cigarettes. Tɛnɛ kuaŋ kɛnɛ cigaari kiɛ go̱o̱rä kuaŋ kɛnɛ cigaari dee lar nɔnɔ mi just dee kɔn lɛri go̱o̱rä, maybe, yeah, something like that. Go̱o̱rä ni kuaŋ kɛnɛ cigaari, just some wine and cigarettes. Okay? Gua̱a̱th ɛmɛ, how much wine do you have? Ji̱n ti kɛ kuaŋ mi ni̱n di? Kiɛ ji̱n ti kɛ kuaŋ ti ni̱n di? Kiɛ ti kɛ kuaŋ di? Dee kɔ lar nɔnɔ. Ti kɛ kuaŋ di? So, banɛ jɛ correct. Ji̱n ti kɛ kuaŋ di? How much wine do you have? Ji̱n ti kɛ kuaŋ di? Four bottles, gidha̱a̱n ni ŋuan. Kiɛ wi̱lɛ ni ŋuan. Four bottles, wi̱lɛ ni ŋuan kiɛ gidha̱a̱n ni ŋuan. That is fine. And how many cigarettes? Nɔmɔ gɔaaɛ. Kä kɛ cigaari di? 10 packets, duël 10. 10 packets, duël 10. Kɛ thok English. Well, that is it. Mi ji̱ ram mi jadid, please go̱rɔ bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Banɛ nyuɔ jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia te mal.